Ko te reo rānei, ko te mita rānei? He pātai tēnei i āta matapakihia e māua ko Evelyn Tobin, he mātanga reo Māori. Kua whakatūria e ia ētahi kura whakapakari reo mō tōna iwi ake o Ngāpuhi nui tonu. Me taku pātai tuatahi, he aha ia nei te tino ngako o te kaupapa? Ā, he roa te whakautu i tēnā pātai. Ā, kia kite ai te tangata e mātakitaki mai ana i te ahunga mai o tērā. Ā, tērā tētahi rōpū e kī ana te reo o Te Tai Tokerau. Tū ake tērā i ngā tau o te 70. Ko tōna kaupapa e hāngai ana ki ngā tamariki i roto i ngā kura me ngā kaiako me te pātai Ka pēhea tā rātou eke ki ngā taumata o te whakawhiwhi tohu mātauranga mēnā ko ngā kaiako tonu e whakamātau ana i aua tamariki? Nā, nā runga i tērā mahi, ā, he wāhanga rangahau hoki, ka whai oranga hoki ngā kaiako o te kāinga, ā, tae atu ki ngā tamariki e ako ana i te reo Māori. He aha pea te rerekētanga o ērā kura reo ki ngā kura reo o te motu? He aha tōna tino pūtake? He whakaora pea i te mita ake o Ngāpuhi? Ko, āe, āe, kei reira tērā. Otirā, me mihi tonu ki tērā tauiratanga mai o te kura reo, e noho tuwhera ana ki ngā iwi katoa, e noho tuwhera ana ki te tangata ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Engari i roto i tēnā, Kua rongo hoki i te tangi meme mō te iwi o Ngāpuhi ki tōna ake reo, ki ōna ake kīwaha, ki te āhuatanga o te whakatakoto kōrero i te kāinga, i roto hoki i te whare tapu o Ngāpuhi. He aha tō titiro, ko te ora o te reo i te tuatahi, ko te mita rānei? Ā, uhuhuhu, me pēhea te whakawehewehe? Ā, mōku ake nei, mā te kai whāngai, mā te kai ako, mā te kai whakatupu i te reo, ā, kai reira ka kite no kite. Ko te oranga mutunga kore, ko te oranga mō ake, ake tonu atu, ko te reo i te kāinga.